oti te parau a te Atua, ʻo tāna i fānaʻo faʻahou, ʻo tāna iho i faʻafānaʻo faʻahou mai ia tātou i teie nei mahana ʻāpī. I rotopū ia tātou i teie taime, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na. ʻIa ora na te tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa ʻorometua Hiro, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e tae noa atu ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, māuruuru i te Atua, tātou pāʻatoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe, ʻorometua Hiro. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na ʻorometua Freddy, tae noa atu ia tātou atoʻa, ʻo tei faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, mai te mahana mātāmua nō teie nei hepetoma, e ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa nō te hepetoma, māuruuru atoʻa nō terā taime ʻo tā ʻoutou i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo, e mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, mau manaʻo, e tāninu noa mai, e nehenehe hoʻi ia te reira mau manaʻo e tauturu atu ia tātou pāʻatoʻa i roto i te oraraʻa nō teie nei poʻipoʻi, ʻo atu ra i teie nei taime ʻo tā te Atua e fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia tauaparau, ʻia paraparau, ʻia māramarama maitaʻi tātou i tāna ra parau. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Mauna. Tae noa atu te tuahine Valencia, ʻoia tei haʻapaʻo mai i tā tātou pitopito, e tae noa atu te mau rave ʻohipa atoʻa te pū o te tiʻaturiraʻa, te Centre Média Adventiste. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie mahana. ʻOutou e faʻaroʻo mai ra i roto i tā ʻoutou mau rātio, tō ʻoutou ānei mau ʻutuāfare, tō ʻoutou mau ānei pereʻoʻo, terā vāhi, terā vāhi, terā mai te tāpaʻo aroha i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tē faʻatae atu nei mātou te tahi tāpaʻo, te tahi tāpaʻo faʻaitoitoraʻa, te taeaʻe Gaby, tei roto i te fare maʻi, tae noa atu tō ʻoe hoa e te mau tamariʻi, tae noa atu ia George atoʻa, tōna hoa e te mau tamariʻi. ʻIa maitaʻi ia ʻoutou i roto i te here o te Fatu, ʻo Ietu Metia. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai te Facebook, Hope Channel ānei, YouTube, tei roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, te fare maʻi, te mau motu ātea ānei, terā mai te tāpaʻo aroha i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tā tātou nūmera, tā tātou nūmera niuniu, tei roto ia te 40 45 59 60, e manaʻo tō ʻoutou i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, ʻaore rā, e uiraʻa ānei tā ʻoutou, i niʻa ānei te Facebook, YouTube, te Centre Adventiste, nō te haʻapūroro atu ia i te mau faʻanahoraʻa mai roto atu teie pū o te haʻapūrororaʻa parau. E nā tō tātou ia ʻorometua, nā ʻorometua e piti, e pāhono atu i teie nei mau uiraʻa. Teie taime nei, e vaiiho tātou nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i teie taime, e nā te ʻorometua Freddy e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru maitaʻi. Tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa, i te ao ra ʻoe Iehova. Māuruuru ā i tō ʻoe here faito ʻore, ʻo ʻoe i fārerei ai ia tātou i teie taime nei, faufaʻa roa i mua i te parau, tā ʻoe e faʻatiʻa mai nei ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, tō ʻoe mau tāvini, ʻia heheu, e ʻia paraparau, ʻia tuatāpapa, e ʻia ʻimi i te itoito tā ʻoe hinaʻaro e hōroʻa mai ia mātou pāʻatoʻa, e ia rātou pāʻatoʻa e ʻati aʻe te ʻo Pōrīnetia, ʻati aʻe te ao atoʻa nei, e ʻite nā roto i tā ʻoe parau. Nō reira, ʻoia mau, tē hinaʻaro atu nei mātou i te Vārua Maitaʻi, Vārua nō ʻuna mai iā ʻoe na, e arataʻi ia mātou, haʻamāramarama, faʻaitoito ia mātou i te oraraʻa, te haʻapaʻoraʻa, mā te tītau nā mua roa i tō ʻoe ra iʻoa i faʻahanahanahia, i mua i tō te raʻi e tō te fenua, e ʻia riro te reira ei ʻoaʻoaraʻa nā te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe. Fāriʻi i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē i tā mātou hara, tā mātou i ani atu nei iā ʻoe i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. E te tumu parau teie tuatātoru, tei roto ia te umu tāmāraʻa. E te haʻapiʻiraʻa 13 tā tātou teie mahana. i roto hoʻi te roaraʻa o te hepetoma, te tumu parau nō teie hepetoma, te Metia i roto i te tāmataraʻa. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Mataio 27, ʻīrava 46, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e tae aʻera i te hora 9, ʻua piʻi iho atu ra Ietu, nā ʻō atu ra, Eri, Eri, iapakatamatani. Teie hoʻi te auraʻa o teie parau, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? Te auraʻa mau rā, tē vai ra, mai inanahi ra tō parauraʻa atu ia ʻorometua, tē vai ra te hōʻē haʻamataraʻa, e tē vai ra ia te hōʻē hopeʻaraʻa. Nō reira māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai. E, ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e review mai, ʻaore rā faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, tā tātou i tuatāpapa mai teie hepetoma, e haerehia mai tātou. Māuruuru. ʻIa mau, māuruuru maitaʻi i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, nehenehe mau ā roto hoʻi te parau nō te tāmataraʻa, ʻia faʻahiti nei tātou i te parau nō te tāmataraʻa, ʻua fātata paʻi e fārerei tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa, i roto i terā mau tāmataraʻa, nehenehe paʻi tātou e hiʻo mai i muri mai, ʻua ineine ānei tātou i roto i terā mau tāmataraʻa, e aha te huru tāmataraʻahia mai tātou, ʻua nehenehe hoʻi tātou ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻua nehenehe tātou ʻia pāhono i teie nei mau tāmataraʻa, e aha paʻi te mau mea e nehenehe tātou e fārerei i roto i tō tātou nei oraraʻa, e i te ʻōmuaraʻa nō teie nei tuatāpapa, ʻua fāriʻi mai tātou i te mau tāmataraʻa e rave rau, mau taʻata ʻo tei tāmatahia, e teie nei hepetoma, te parau ia nō tō Ietu tāmataraʻahia. E aha te tumu nō teie nei tāmataraʻa, ʻia māramarama mai tāua māmī Ana, roto i teie nei oraraʻa e orahia nei tātou, tē vai noa ra nā mea e piti, te maitaʻi e te ʻino. Terā tōna auraʻa roto i tō tātou nei oraraʻa, e tāmatahia tātou, e nā roto i teie nei mau tāmataraʻa, e riro tātou e pāpū, e tei hea roa tātou i te tiʻaraʻa. Tei te pae maitaʻi ānei tātou, tei te pae ʻino ānei. I roto ia terā huru oraraʻa tō tātou, ʻo tā tātou e ora nei, e riro ia tātou e ʻite, tei hea tātou i te tiʻaraʻa, te vāhi maitaʻi ānei, te vāhi ʻino ānei. Terā, te mea rā e ʻo tātou i haʻapāpū maitaʻi, ʻia māʻiti tātou, ʻia peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e ʻita ia teie nei parau nō te tāmataraʻa e faʻaea i roto i tō tātou nei oraraʻa. E tāmata-noa-hia tātou nō te aha, nō te mea e ʻimi te ʻenemi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia hiʻa tātou, ʻia ātea tātou i tō tātou Atua, e ʻeiaha tātou faʻatupu i te mea maitaʻi, e ʻeiaha tātou faʻatupu i tō te Atua hinaʻaro i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā e tōna auraʻa, te mau mahana atoʻa, tē tāmatahia nei tātou. Mai tā Ietu i tāmatahia mai, e te vāhi faufaʻa roa roto i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻo tā Ietu i faʻaʻite mai, ʻo tā tātou i tuatāpapa, te parau ia nō te ʻohipa ʻo tā Ietu i rave, te taime i tāmatahia ai ʻoia. Nō te mea, ʻua riro teie mau haʻapiʻiraʻa ʻo tā Ietu i haʻapaʻo mai, e riro ia e tauturu atoʻa ia tātou i teie nei mahana, ʻia tāmata-anaʻe-hia tātou, ʻua ʻite ia tātou te mea ʻo tā tātou e nehenehe e rave. E hiʻo ia tātou ia Ietu, e aha te ʻohipa ʻo tā Ietu i rave, terā ia te ʻohipa ʻo tāna i rave. ʻUa pure ʻōna, ʻaita ʻōna e faʻaea i te pure, ʻua ani ʻōna i tōna Metua i te ao ra, ʻia tauturu iāna, ʻia ʻite ʻōna, e aha te ʻohipa ʻo tāna e au ʻia rave, mau taime noa atu e tāmatahia atu ʻoia. Te vāhi faufaʻa roa, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te reira, tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e oraraʻa tāmataraʻa noa teie, terā tōna auraʻa, roto i te tāmataraʻa, tē vai ra te parau nō te māuiui, nō te ʻoto, nō te rohirohi ānei. E te reira mau mea, ʻua fārerei-atoʻa-hia mai e Ietu. E nehenehe rā tā tāua e parau ē, ʻua rahi aʻe rā te tāmataraʻa i tāmatahia e Ietu, nō te mea, ʻōna tā te Metua i māʻiti nō te faʻaoraraʻa te hara tō teie nei ao. Terā paʻi te manaʻo mātāmua roa, ʻo te haʻapotoraʻa hoʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro. ʻAita tō ʻoe manaʻo tō ʻoe i ʻō nei e ʻorometua Freddy? E, ʻoia, te tahi manaʻo mātāmua roa tāʻu e hōroʻa ra, ʻia paʻi i terā, nā hea parau, i terā uiraʻa, ʻaore i terā manaʻo ē, e aha paʻi ia tā tātou i tāpeʻa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie tumu parau, e tae roa mai i teie tuatāpaparaʻa hopeʻa roa, teie tuatāpaparaʻa hopeʻa roa, tē faʻataʻa mai te reira te upoʻo parau, tē nā ʻō ra, te Metia i roto i te tāmataraʻa. Te tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa o te toata, tē nā ʻō ra ia, i roto i te tāmāraʻa e te Metia. Tātou e i roto i te umu tāmāraʻa, ʻo te tāmataraʻa, tātou e te Metia. Te taʻa ra paʻi ia, ia iho nei, tāʻu i tāpeʻa mai, i au paʻi i teie manaʻo hōroʻahia ra e tō tātou taeaʻe ʻorometua Hiro, nō niʻa i te parau nō te tāmataraʻa, Tā tātou e tāpeʻa mai, e parau nā hea, tāmataraʻa, nō ʻō mai te ʻenemi ra, te tāmataraʻa, mai te peu e nō ʻō mai te ʻenemi ra, tāna fā, ʻoia, nō te faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. Nā roto i te aha, reira, te tāmataraʻa, nā roto i te haʻamāuiui, nā roto i te maʻi, nā roto i te mau fifi atoʻa, tā te ʻenemi e tuʻu mai i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea, tōna hinaʻaro, ʻia faʻataʻa mai tātou i tō tātou Atua. Teie nei, e au ra paʻi i hōroʻa mai te upoʻo parau nō te ʻōmuaraʻa, i roto paʻi i te reira mau tāmataraʻa, tā te Atua e hinaʻaro ra, ei rāveʻa tātou e manuia ai, maoti rā, ʻia topa tātou i roto i te reira tāmataraʻa, ʻia hiʻo ia tātou ia Ietu, ʻeiaha paʻi tātou e, tātou anaʻe, i roto i te reira tāmataraʻa, i mua i te Atua, ʻaore rā i mua i te ʻenemi e hinaʻaro ra e faʻataʻa ʻē, ʻia, e hiʻo, e rave tātou ia Ietu, ʻaore e fāriʻi tātou ia Ietu, ʻeiaha tā tātou i ani atu, tāna rā i haere mai nā mua roa, i te ʻiteraʻa mai i tā tātou i roto i tō tātou mau ʻati, haere mai nei ʻōna, nō te tauturu ia tātou, e? E tahi atoʻa manaʻo tāʻu e mea, e māramarama ra i teie nei, huru e te taʻa mai te reira paʻi e, terā paʻi tāmataraʻa nō ʻō mai Tātani ra i roto i terā manaʻo e faʻatopa, nō te faʻaʻore, nō te haʻamou i te hōʻē faʻanahoraʻa. Te Atua paʻi teie, nā hea parau, te Atua teie, te Atua teie faʻahapahia nei, te Atua nā mua roa, teie faʻahapahia nei, nā hea parau, tāna ture, tāna faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa, terā paʻi te reira faʻatorohia mai ra, faʻahapahia mai ra e Tātani, ʻia tāmata mau Tātani i te taʻata nō te faʻatea i te Atua, tāna e mea ra, tē hinaʻaro ʻōna, ʻo te Atua, ʻo te Atua tāna, ʻo te Atua paʻi te mātāmua roa tāna e faʻatano ra, haʻamāuiui te Atua i roto paʻi i terā parau, ʻaita e auraʻa tā te Atua, ʻia faʻaʻore paʻi te Atua i tāna faʻanahoraʻa. Nō reira ia, tātou e māramarama ai ē, te tumu ia te Atua roa iho, i haere mai ai i teie nei nā roto i tāna tamaiti, nō te mea i roto i te parau mau, tā Tātani e faʻahapa ra, e ʻere te taʻata nā mua roa, te Atua ia, hinaʻaro ra, faʻaʻore paʻi tā te Atua faʻaʻore, tā hōʻē arataʻiraʻa ture. Te reira, nō te mea ʻo Tātani, ʻua ʻite ia tātou ē te tumu mau, te rito mau paʻi i roto i tāna faʻanahoraʻa, terā ia i roto i te Ioane pene 8, ʻīrava 44, te parau ra Ietu, i te mau taʻata paʻi e hinaʻaro ra e haʻapohe iāna, e tō ʻoutou metua ʻo Tātani, e tē faʻaʻite mai ra ʻo Tātani, ʻo vai ʻōna, e aha ʻōna, e taparahi taʻata ʻōna, e haʻavare ʻōna. Te auraʻa ra, ʻia haʻanaʻanaʻa tātou ra, tōna hinaʻaro mau, te haʻamou ia i te Atua, e tā te Atua faʻanahoraʻa, mā te parau ē, e ʻere paʻi te reira i te mea tano. I roto rā i te parau mau, e haʻavare te reira i tā Tātani. Nā vai rā tātou i haere mai e faʻaʻite e haʻavare, nā Ietu i haere mai e faʻaʻite ia tātou e haʻavare, e te reira faʻaʻiteraʻa i tā Ietu, terā ia faʻaʻitehia atu i te Ioane 1 pene 3, ʻīrava 8. Haere mai Ietu, nō te vāvāhi, nō te haʻamou te ʻohipa a Tātani, terā ʻohipa haʻavare. Nō te faʻatiʻa ia i tā te Atua, e tā te Atua mea mau. E terā ia, ʻia tae roa mai i te hopeʻa, teie ia tātou i roto i te tumu parau nō teie hepetoma, e te hopeʻaraʻa o te faʻaʻiteraʻa ia Ietu, terā ia, tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, ʻoia hoʻi, te Atua roa iho, e ʻoto, te Atua ʻoto. Nō te māramarama paʻi ē, i roto i te taʻatoʻaraʻa, te mea mau, te Atua tē faʻahapahia nei. Te reira, ʻia haere mai Ietu, ʻia haere mai Ietu ei taʻata, tē turuʻi ra ia te Atua i niʻa iho ia Ietu, Ietu ei taʻata, nō te faʻatiʻaraʻa iāna, i mua i te aro o tō te ao atoʻa, i mua i te faʻahaparaʻa tā Tātani. ʻIa haere mai Ietu, e taʻata noa Ietu, ʻeiaha e taʻata ʻo tei haere mai i terā taime, ʻaita ʻo ʻĀtamu mā i hara, ʻaore nei i te reira tiʻaraʻa. ʻAita, ʻua haere mai ʻōna i terā taime ʻua hara, e 4000 i muri mai i te hara, te auraʻa ra i roto paʻi i te tahi huru, ʻia hiʻo-anaʻe-hia, e paruparu, ʻeita paʻi ʻōna e poʻotiʻa nei e Tātani. Terā rā, ʻia noa atu tōna haʻehaʻa, ʻua haʻehaʻa, ʻua manuia ʻōna, ʻua upoʻotiʻa ʻōna, e terā ia tā tōna hiʻoraʻa e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou te tāviri nō te reira upoʻotiʻaraʻa. E aha taua tāviri ra? ʻIa faʻaʻōhie noa tātou i teie nei, i roto i te Ioane 1, pene 5, ʻīrava 3, maoti rā te faʻaroʻo, ʻia parau te Atua, ʻeiaha e rave i te hiʻoraʻa a Tātani, e ʻōrure i te hau, e rave rā i te hiʻoraʻa a Ietu, ʻia parau mai te Atua, e haʻapaʻo tātou, e te reira haʻapaʻoraʻa, e maitaʻi noa te noaʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. I roto tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, teie hoʻi ïa ʻo tā ʻoe faʻaʻite mai te Atua ʻoto. Maoro noa atu ā tātou i teie nei ao, ʻo tātou, e taʻata hiʻa noa tātou i teie mahana. Rau noa atu ā te mau fifi tā tātou e fārerei nei, e hiʻa hoʻi tātou, e ʻere ānei ʻorometua Hiro? E parau mau roa, roto i teie nei oraraʻa e orahia nei tātou, tē vai ra terā manaʻo, tiʻaturiraʻa tātou i tō tātou Atua, tē vai noa atu ra terā nātura hara tō tātou, ʻaita ia tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te reira, tē haere ʻāpiti noa ra tātou i terā nātura hara tō tātou, terā tōna auraʻa, nā ʻō ra paʻi te ʻāpōsetolo Paulo ʻia hinaʻaro ʻōna e rave i te mea maitaʻi, e ʻino ïa tāna i rave. Terā hoʻi tōna manaʻo, terā tōna auraʻa, i roto i tō tātou nei ra, tē vai ra te ʻōpuaraʻa maitaʻi, mea ʻaita rā te ʻenemi e hinaʻaro e faʻaruʻe ia tātou. Te mau taime atoʻa e faʻahoro tātou i tō tātou haereʻa i tō tātou Atua, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻa, ʻia marua. E te mau faʻanahoraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, e māuiui ia tātou. Te vāhi pāpū ra ʻia faʻahiti mai, ʻia haʻapāpū maitaʻi, roto i tō tātou nei oraraʻa, e nehenehe hoʻi te oraraʻa ʻōhie tō tātou e ora, nō te mea, tē vai noa ra te maitaʻi e te ʻino. Tē vai noa ra te Atua, e ʻo tōna ʻenemi numera hōʻē ʻo Tātane. Terā tōna auraʻa, te mea tē ora noa ra te ʻenemi, ʻaita ia tō tātou oraraʻa e hau ai. Terā tōna auraʻa, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē tāmau noa ra tātou i te aro, e aniraʻa teie, e piʻiraʻa teie nā tō tātou Atua i te ao ra, ʻoia hoʻi, faʻaʻoromaʻiraʻa. Nā roto i terā mau faʻanahoraʻa, nā roto i teie nei mau māuiui, teie nei mau tāmataraʻa, tē ʻite ra te Atua i te mea e fārereihia nei tātou. Nō te mea tē nā ʻō ra te haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi ïa, te Atua ʻoto. Tē nehenehe te taʻata e manaʻo ē, ʻaita paʻi tō te Atua e māfatu, ʻoia, ʻoia, tē vai ra tōna aroha, tōna here ia tātou nei, tātou nei rā tē rave nei te mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻore paʻi te Atua ʻia au mai ia tātou. E ʻimi tātou i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatītīʻaifaro i tō tātou oraraʻa, ʻia peʻe tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, nō te mea, terā māuiui e māuiuihia tātou, tē māuiui-atoʻa-hia ra te Atua. I roto i te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi, te mau arataʻiraʻa maitaʻi o tā te Atua i hōroʻa mai nā roto i tāna perofeta moʻa. Māni mai te Atua ʻia peʻe i tōna ra mau hinaʻaro. Te vāhi peʻapeʻa ra, e ʻere te mea rahi te mau taʻata ʻo tē peʻe nei te hinaʻaro o tō tātou Atua i te ao ra. Tē rave noa ra te taʻata i tō tātou mau hinaʻaro, e te mau hinaʻaro a te ʻenemi e tuʻu mai i roto i tō tātou mau feruriraʻa. E ʻohipa e tupu ra i teie nei mahana, tē vai ra te māuiui, tē vai ra te ʻoto, tē vai ra te mau tamaʻi. Nō te aha teie nei faʻanahoraʻa, te mea tē aro noa ra te maitaʻi e te ʻino. E tātou tei hea roa tātou, tei rōpū ia tātou. Te mea ra, ʻua rapa tātou i te rahi o te mea, peʻe au ʻino tātou. E ʻoi tātou ʻia hoʻi mai i te vāhi maitaʻi, e hiʻo te Atua ia tātou e maitaʻi ai i roto i tāna mau faʻanahoraʻa. Terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro. Mai te peu paʻi tē ʻoto atoʻa ra tātou mai iā Ietu. I roto i te Itaia 53 ʻīrava 4, ʻua rave ʻoia i tō tātou pāruru, ʻo ʻoia iho te pāruru nō tātou, e ʻua hōpoi ʻē ʻoia i tā tātou mau ʻoto. E aha ia te faʻanahoraʻa nō tātou teie mahana, mai te peu ē tē ʻoto noa ra ʻo Ietu e tae roa mai teie mahana, e tātou, e rave, tāmau noa atoʻa ia tātou te ʻoto, mai te peu ē ʻaita tātou e ʻite ra e aha te ʻohipa e tupu mai. ʻOrometua Freddy? Fātata hoʻi paʻi e nā ʻō ʻoiʻoi noa, ʻeiaha ia tātou e tāmau noa. Mai te peu tē ʻite ra paʻi tātou i te reira paʻi ʻotoʻotohia ra Ietu e te māuiui tāna e fāriʻi ra e ʻo tātou e te tumu, ʻahuru i roto i te ʻāfaroraʻa ra, ʻeiaha ia tātou e nā reira faʻahou, ei rāveʻa ia e ʻoto noa Ietu, ā? ʻEiaha ia tātou e nā reira faʻahou. ʻAhuru ē, te manaʻo tāʻu hinaʻaro atoʻa ra e faʻaʻite, nā roto paʻi teie upoʻo parau, te Atua ʻoto, ā? Tē ʻoto ra paʻi te Atua, mai te peu ē te Atua tere ʻoto ra, tē nā ʻō ra paʻi e muri mai, tē haʻapāpū atoʻa mai ra te reira ia tātou ē, tō tātou oraraʻa, mai te taime paʻi ʻa topa ai tātou i roto i ʻoto ai te Atua nō tātou i topa i roto i te hara, tē nā ʻō ra, tō tātou oraraʻa, ʻeiaha paʻi ia nā ʻō e moemoeā, ʻaita e ora roa i roto i te hara, ʻoia hoʻi i roto i teie ao, ʻo Tātane, tō roto ai te, ʻeiaha paʻi atu i te reira manaʻo, ā? E ia nā ʻō ē, ʻaita tae noa mai te fifi ra, hōʻē ā paʻi ia huru ē, hōʻē ia ʻohipa teie, ʻaita paʻi e tano ʻia tae mai nei tātou, ʻaita tātou i roto, ʻaita tātou i roto i te pātireia, ʻia tae rā tātou i roto roa i te pātireia, haʻamou roa e tīnai-roa-hia ai ʻo Tātane, e ʻoto e te māuiui, i reira rā ʻua tano, nō teie taime, e feiā parau mau tātou, e feiā ia ʻo tē ʻite ra, tei roto noa tātou i teie ao, i roto i teie ao, tē vai ra te maitaʻi, e te ʻino, e fārerei tātou i te reira, e Te ʻino ra, te mea, te ʻoto, ʻeita ʻōna e faʻaea, te roaraʻa o Tātani i te mauraʻa mai roto i te ao, ʻeita hoʻi ia te reira ʻohipa e ʻino, e ʻore, e tae roa atu i te taime e tīnai-roa-hia ai ʻōna. Tāʻu rā e tāpeʻa mai ra, nā niʻa i te upoʻo parau, huru e te mārama, te haʻamāramarama mai ra i te upoʻo parau ē, te ʻaroraʻa mau tei tupu, e tei roto pū ia i te Atua, e ʻo Tātani, ʻia, e ʻo tātou, tē faʻaruru nei tātou i te reira mau fifi, te reira mau ʻati, tā Tātani e faʻatae mai ra i niʻa ia tātou, teie rā te faito o te reira mau ʻati e faʻatae mai ra ia tātou, terā ia faito tāna e rave ra i niʻa i te Atua, ā? ʻIa hiʻo paʻi tātou i te taime i niʻa iho ia Ietu, ā? Ia Ietu i niʻa iho i te tātauro. E māramarama paʻi tātou, teie, tā tātou e nā ʻō ra, ʻaita paʻi tātou e manaʻo paʻi, ʻaita e roaʻa ia ra i tā, ʻaita e roaʻa e māramaramahia terā faito, nā hea parau na terā paʻi faito teimaha ʻūʻana o te māuiui, o te haʻamāuiuiraʻa, tā Tātani faʻamāuiui i niʻa iho ia Ietu, e te fā, nō te faʻataʻa ʻē ia Ietu e te Atua, nō te faʻataʻa ʻē ia Ietu, ia tātou, ʻia hinaʻaro ʻo Ietu, ʻia haʻapaʻo noa paʻi iāna, e ʻia ʻimi paʻi tōna ora, ā? Te reira, huru e, te faʻaʻite mai te mea ra paʻi hoʻi, e ʻohipa i tupu i niʻa i te tātauro, ʻa tahi. Terā mau te ʻenemi i roto i tōna huru mau, i roto paʻi i terā manaʻo i mūtaʻa iho ra, nō te aha paʻi te Atua, ʻaita te Atua i haʻamou ʻoiʻoi noa i Tātani i terā taime ʻa rave ʻōna i te hara. Ani te Atua i haʻamou ʻoiʻoi noa. ʻEita e ʻitehia te taʻatoʻaraʻa o tōna huru mau. ʻIa tae mai ra i te tātauro, nāna hoʻi e faʻaʻite ra i tōna huru mau. E ʻite atu ai tō te raʻi, tō te fenua, tō te ao atoʻa, terā ia tōna huru mau, e aha, e mea, nā hea parau, e ʻenemi, taparahi taʻata, e haʻavare, e metua nō te ʻino, nō te reira mau mea atoʻa, e pauroa hoʻi ia tō te ao taʻatoʻa, i te tūraʻa te manaʻo ē, nā ʻō e ʻite hoʻi ia ʻōna e tano, ʻia ora mai i roto pū ia tātou, ʻāhiri e ʻoia, tē taʻa ra ia tātou te huru o tō tātou oraraʻa. E ʻāpiti, tāmaitaʻi-atoʻa-hia ia, nā roto, te taʻa-ʻē-raʻa paʻi i roto pū i te Atua, te auraʻa, te tātauro, haʻamāramarama mai te ʻōna i terā nā mea e piti, terā nā huru e piti, te tahi e pae, e taparahi taʻata, te tahi e pae, te aroha, e terā rā aroha, e ʻite nehenehe parau, ʻaita e taʻo, nō te parau paʻi, nō e terā aroha, ʻia hiʻohiʻo paʻi i mua i te hāmani-ʻino-raʻa, e te reira, nō tātou ia, hinaʻaro ia te Atua, hinaʻaro ia Ietu i te reira, ʻia nanaʻo-roa-hia paʻi i roto i tō tātou ʻāʻau, e? Terā aroha, mai tā tātou ʻaita e māramarama ra ia, i te mau ʻohipa ʻino e tae mai ra, e roaʻahia ra te aroha, ʻaita, e a muri noa atu. ʻAita e parau nō te tātara. E faito, e te teitei, e te rahi o te reira hara. E tano e hoa paʻi terā oraraʻa, i roto i te pātireia, e oraraʻa, e ʻārue noa tātou, e haʻamaitaʻi noa tātou i te Atua, e te reira, e a muri noa atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. Te faʻatātauraʻahia paʻi, te faʻatātauroraʻahia o te Metia. Tē hiʻo ra ānei tātou, teie mahana, ʻaita ānei tātou, tō tātou ʻāʻau e putapū ra, i mua i teie mau māuiui rahi tāna e amo ra. E aha ia te parau nō tātou i teie mahana? Tō tātou hiʻoraʻa ē, ʻua tupu mau hoʻi teie faʻatātauroraʻa. E tātou i teie mahana. ʻAita tō tātou e autā ra teie mahana ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i teie nei parau piʻiraʻa nā roto i teie haʻapurororaʻa e haʻapurorohia nei, e teie nei nā ʻorometua e piti atoʻa. E aha te manaʻo, ʻorometua Hiro? Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa faufaʻa rahi mau ā. ʻIa, i terā uiraʻa, e aha paʻi tō tātou huru i mua i teie nei faʻanahoraʻa, e fifi māuiui e te ʻoto i fārereihia mai e Ietu i tōna ra tau. Te pāhonoraʻa e nehenehe e hōroʻa, te huru paʻi ia, terā paʻi ʻatiraʻa tātou i tō tātou Atua. Mai te peu tē vai ra tō ʻoe oraraʻa e ʻatiraʻa pāpū ʻoe i tō ʻoe Atua. E taiʻo ʻoe i tāna parau. E tuʻu ʻoe i tō ʻoe tūru i te mau poʻipoʻi atoʻa, e paraparau, tāuʻa parau ʻoe i tō ʻoe Atua. Parau mau tē vai ra te tahi e peʻapeʻa rahi, nehenehe e ō mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻĀreʻa rā mai te peu ē, ʻaita ʻoe e tāuʻa nei te parau nā te Atua, ʻaita ʻoe e paraparau nei, ʻaita ʻoe e pure nei i roto i tō ʻoe oraraʻa. ʻEita hoʻi ʻoe e tāuʻa. Nō te mea te rahiraʻa mau taʻata, ʻaita hoʻi rātou hinaʻaro e tāuʻa te parau nō tō tātou Atua. ʻIa ʻite mai tāua i te Hoʻi ā mai tāua i te tau o Noa. Terā rahiraʻa mau taʻata, tē vai ra mau taʻata ʻo tei faʻaroʻo i te parau nō Iehova. ʻAita rā te taʻata i taua, ʻua faʻaara mai e faʻaineine tīruhia te fenua. ʻAita te taʻata i taua i te reira. E tae roa mai i te anotau, ʻaita hoʻi i taui terā noa, e nehenehe ā tāua e parau e haʻapāpū mai te, ʻua rahi atu ā te tinoraʻa, terā tōna auraʻa, ʻaita te manaʻo o te taʻata e ʻumehia ra i te parau a te Atua. ʻAita te manaʻo o te taʻata e ʻumehia ra ʻia faʻaroʻo, e aha tā te Atua hinaʻaro, terā Atua ʻo tei poiete ia tātou. Terā Atua ʻo tei hōroʻa mai nei terā hora, i te mau mahana atoʻa, te mau tetoni atoʻa. Maoti rā, te here, te aroha o tō tātou Atua, tē ora ra tātou, tē paraparau nei tātou, tē parau nei tātou i teie poʻipoʻi. ʻAhani ʻaita te here, te aroha o tō tātou Atua, pauroa tātou, ʻaita tō tātou ʻāʻamu faʻahou ʻoti, ʻore tātou, nō te mea, nā te hara te reira e faʻatupu i tō tātou i te faʻanahoraʻa, e ʻino roa tātou mai te peu ʻaita te Atua. E hiʻo maitaʻi ra tātou roto i tō tātou nei oraraʻa, roto i te mau haʻapiʻiraʻa e taiʻo roto i te Pīpīria. Te mau taime atoʻa, faʻaātea mai te Atua iāna, i roto i tōna pupu taʻata, ʻaita e ʻohipa maitaʻi e nehenehe e ʻitehia i roto i teie faʻanahoraʻa. Hōʻē atoʻa ia te ʻohipa tā te ʻenemi e tupu nei. E aha te tumu te taʻata e fifi i te anotau? Nō te mea ʻua māʻiti te taʻata, e ora noa ʻōna i tōna oraraʻa, ʻaita te Atua i reira. E terā te vāhi e fifihia, e ʻia fifi ana ʻōna, e uiui paʻi ʻōna, nō te aha rā ia, nō te aha rā ia. Nā tātou hoʻi e ʻimi, ʻua faʻaātea mai tātou i te mau haʻamaitaʻi nō ʻō mai tō tātou Atua, ʻia tātou e ui mai ra nō te aha rā teie mau ʻati e fifi e tupu mai nei ia tātou, nō te mea nā tātou hoʻi e māʻiti, faʻaātea mai ia tātou i tō tātou Atua, ʻua ineine te Atua i te haʻamaitaʻi nō rā i tōna pupu taʻata, mai te peu ʻua tiʻa ia tātou, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou. Terā paʻi te mau manaʻo e hōroʻa nō teie taime, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Haere ia tātou i mua. E piti uiraʻa teie e hōroʻahia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻA tahi roa, noa atu paʻi tā tātou hara rahi. E aha te hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana i te mau māuiui o tā te hara e faʻatupu mai ia tātou, ʻo tā te Metia, ʻo tā te Metia atoʻa e amo ra nō tātou tātaʻitahi. E aha mau te fā tā tātou e hōroʻa atu nō te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, ʻo tē mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ia tātou i teie nei taime, ʻia nehenehe te tahi pāhonoraʻa maitaʻi atu ā, ʻaore rā faʻaitoitoraʻa maitaʻi atu ā i roto ia rātou, ʻo tē tiʻaturi ra te parau a te Atua, e tae noa atu te mau taʻata atoʻa ʻaita e tiʻaturi mai ra. E aha te pāhonoraʻa, ʻorometua Freddy? ʻOia hoʻi, e piti paʻi manaʻo e hōroʻahia mai ra, tē nā ʻō ra, i roto paʻi i te ʻūʻanaraʻa o te māuiui tā tātou e fāriʻi nei, ʻaore ʻo tē tae mai nei i roto i tō tātou, nā reira, e piti paʻi ʻohipa ʻo tē au ia tātou ʻia tāpeʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻA tahi, nā mua roa, te Metia ʻo Fatu, tei fāriʻi i te māuiui hau atu ā ia i tā tātou e fārerei nei, e tā te hōʻē hau atu ā, ʻaita e taʻata i raro aʻe i teie raʻi, ʻo tei fārerei nei māuiui mai terā. Te auraʻa ra, ʻia tāpiri atu tātou i tō tātou māuiui, tā tātou autā, i piahi ʻō, e te autā, e te māuiui, e te faʻaʻoromaʻi, te faʻaʻoromaʻihia e Ietu, e ʻore roa tā tātou autāraʻa ia tātou i tō tātou māuiui i piahi iho i tā Ietu. Fātata paʻi ē, ʻaita paʻi e auraʻa faʻahou tō te māuiui e māuiuihia nei tātou, e te autā tā tātou e autā nei, i mua i te autā tā Ietu i autā mai nō tātou. E tē nā ʻō ra, e te autā a Ietu, e ʻere ia mai tā tātou e autā nei tātou, nō tā tātou noa iho, e tā Ietu rā, e ʻere ia nō te hōʻē noa taʻata, nō te, nā hea parau na, nō te ao taʻatoʻa, e 8 miria taʻata i teie mahana, e ʻua hau atu ia mai te ʻōmuaraʻa mai ā, te reira ia te faʻaū ra ia Ietu i te reira. E mai te peu ē, ʻua māramarama Ietu ē nō tōna metua, te autā ra ia ʻōna, nō tōna Atua, nō tōna metua, ʻia ʻore tōna metua ʻia faʻaʻinohia, e? Tē taʻa ra ia tātou te pūai e vai ra i roto iāna, nō te faʻaūraʻa i te reira, terā hoʻi ia aroha, nō roto roa i tōna metua, nō te mea, te mau mea atoʻa tāna e faʻaū ra, e te mea tūraʻi ra iāna, nō tōna ia here i te Atua, e ʻa tahi, e ʻa piti, te here ia i te taʻata, nō te here ia i te Atua, tē taʻa ra ia tātou huru e, ʻia hiʻo, ʻaita roa ia tōna, nā hea paʻi i roto iāna, e hinaʻaro aʻe, ʻia ʻore paʻi te parau nō tōna Atua, te auraʻa, nō tōna here i tōna Atua, nō tōna ʻite i te maitaʻi rahi nō tōna Atua. Tāna hinaʻaro ra, ʻia ʻite atoʻa paʻi tātou i te reira maitaʻi rahi, e roaʻa ia tātou te faʻaʻoromaʻi i mua i te mau, e aha atu ā te mau tāmataraʻa. Mai terā paʻi tāmatahia ia Iopa, ʻaore, te fā a Tātani, ʻia tuʻu paʻi ia Iopa i roto i te ʻati, e nehenehe atu ai Iopa e faʻaruʻe i te Atua. ʻAita rā, noa atu e aha te fāito o te ʻati o tei tae mai, ʻia hiʻo anaʻe Iopa i roto i te Atua, ʻaita terā ʻati tāna e fārerei ra, nō te parau paʻi i te tahi parau tano ʻore i niʻa i te Atua. Mea rahi atu ā te maitaʻi o te Atua, ʻite rava i te ʻati tāna e fārerei nei, ʻite rava i te mau ʻati atoʻa tā Tātani e hōroʻa mai nei, nō te tūmā paʻi i terā huru i tō te Atua maitaʻi rahi roa. Te tahi noa ia manaʻo, e piti manaʻo e hōroʻahia mai ra i roto i te tātararaʻa. Te tahi ia manaʻo mātāmua roa, teie, ʻia haʻamanaʻo noa tātou ē tā Ietu i fārerei, ʻaita e fāito, ʻia fāitohia mai tā tātou, terā ia ʻīrava tā ʻoe i taiʻo ihora i roto i te Isaia 53 e ʻīrava 4, ē? ʻUa tae mai paʻi te reira mau fifi atoʻa ia Ietu, e ʻo tātou te tumu i tae mai ai, e ʻua tiʻa iāna i te faʻaʻoromaʻi i te reira, ʻia tāmate taʻatoʻa ra e tātou ē, nō tōna here, nā mua roa i tōna Atua, mea faufaʻa roa tōna Metua nōna, e te reira here i te Metua, i haere mai ai i te tāpura tupu, ʻia anihia atu ai Ietu ē, e aha te ture tei hau i te rahi? Nā ʻō atu ra Ietu ē, ʻa tahi, e here ʻoe i tō ʻoe Atua, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō vārua, e ʻa piti, ʻia here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu aroha ia ʻoe iho. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. Te parau e faufauhia mai tātou i teie mahana. Tā te Mesia i rave nō tātou, ʻorometua Hiro, tē nā ʻō ra i roto i tā tātou ʻīrava Roma, te pene 6 ʻīrava 23, tē nā ʻō ra. E utuʻa tō te pohe nō te hara, ʻāreʻa te ora mure ʻore ra, e mea hōroʻa-noa-hia mai ia e te Atua, i roto i tō tātou Fatu ia Ietu Mesia. E aha te manaʻo, ʻorometua Hiro? ʻOia mau, roto i teie nei ʻīrava, e piti manaʻo tumu roto i teie nei ʻīrava, roto i te Roma i te pene 6 ʻīrava 23, ā. Tē faʻahiti ra te parau, te parau nō tā te hara e faʻatupu nei, ʻoia hoʻi e pohe ia. ʻĀreʻa rā, muri noa mai, tē vai ra te utuʻa, terā ia e pohe. ʻO vai te taʻata hinaʻaro i te pohe, ʻaita e taʻata hinaʻaro i te pohe. I roto rā i terā parau fafauhia mai nō tātou, haʻapāpūhia mai nei ē, te parau nō te hara, mai te peu e rave tātou i te hara, mai te peu e ora tātou, mai te peu e faʻaea noa tātou i roto i te hara, e pohe ia tō muri mai. ʻĀreʻa rā, ʻāreʻa rā i te aha? ʻĀreʻa rā, te ora, mea hōroʻa-noa-hia mai, nā vai te reira e hōroʻa mai? Nā Ietu. Terā e tōna auraʻa, tē vai ra te pohe, tē vai ra te ora. Nā tātou ia rave i te māʻitiraʻa. E aha te mea o tā rātou e rave mai? Te maitaʻi ʻaore te pohe. Noa atu ā te mau māuiui, noa atu ā te mau tāmataraʻa e nehenehe tātou e fārerei i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. Nō te mea, mai te peu ʻua rave tātou i te faʻaotiraʻa pāpū ē, e fāriʻi tātou i te ora, fāriʻi tātou i te Mesia i roto i tō tātou nei oraraʻa, noa atu ā te mau faʻatāfifiraʻa, noa atu ā te mau māuiui, noa atu ā te mau faʻaʻino, e faʻaʻinohia tātou, e ora mure ʻore te mea ia tātou. E ʻere ānei te reira te parau faʻahiahia nō tātou i teie nei poʻipoʻi? Noa atu paha, ʻaita paha tātou i tāpeʻa pauroa mai te mau haʻapiʻiraʻa i teie nei hepetoma, ʻaore rā te oraraʻa nō teie nei tuatāpapa. I ʻō noa tātou i teie nei ʻīrava, parau tātou ē, e hau te roaʻa mai roto i tō tātou nei mau ʻāʻau. Nō te mea, tē parau mai ra ē, te parau nō te hara, terā ia tāna e faʻatupu, e pohe tō muri mai. ʻĀreʻa rā, te ora mure ʻore, mea hōroʻa-noa-hia mai. Hau hoʻi te faʻanahoraʻa. Mea gratuit. ʻAita paʻi besoin e rave i te faʻanahoraʻa hau atu. Māʻiti noa tātou, fāriʻi noa tātou i te Mesia i roto i tō tātou nei oraraʻa, tei ia tātou ra te ora. ʻO tei tiʻaturi iāna, ʻo tei bāpetizohia, e ora ia te reira. E aha ia tō tātou manaʻo i te reira? ʻUa hinaʻaro ānei tātou i te reira ora? Parau ānei tātou, ā, ʻohipa rahi, mai te peu e faʻaʻohipa rahi tātou ia tātou. Mai te peu e faʻaʻohipa noa tātou, ʻo tei tiʻaturi i te Tamaiti ra, e ora ia. E aha atu ā ia ʻohipa, hinaʻaro tātou e faʻaʻohipa rahi ia tātou, e faʻaʻohipa rahi ia tātou. Tāpeʻa mai te ora, e ora tātou i roto i terā ora ia muri noa atu, ʻaita tōna e hopeʻa. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Noa atu ā paʻi te huru o tō tātou ʻoto i raro nei, maoti ā Ietu, maoti ā ʻua amo ʻoia i te utuʻa o tā tātou hara, Maoti tā tātou ʻevaneria e faʻaara i te mau taʻata atoʻa. E nā roto ānei te faʻaroʻo maitaʻi roa ia tātou i roto ia Ietu Metia. Teie mahana, ʻorometua Freddy, teie mahana, tē hinaʻaro nei au ʻia faʻaroʻo mai te taʻata atoʻa. E haʻamau te faʻaotiraʻa o tā rātou e rave. Nō te mea tē tae nei tātou i roto i te hōʻē ao hopeʻa roa, e tē hoʻi mai nei tō tātou Fatu, e au ānei ia tātou ʻia faʻaineine i roto i teie nei piʻiraʻa. ʻIa hoʻi mai ʻoia, ʻua ineine ānei tātou, ʻorometua? ʻIa hoʻi mai Ietu, ʻua ineine ānei tātou, ā? Tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa i hōroʻa mai nō tātou, ā, i teie iho ā mahana, ā. Maoti, e te reira i te mau hepetoma atoʻa, e tē nā ʻō ra te Atua i roto i te Exodo pene 20, ā, ʻīrava 8 e tae mai i te ʻīrava 11, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia. Nō te aha paʻi teie, nō te aha paʻi teie faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai nei ia tātou? ʻA hiʻo tātou, teie faʻaitoitoraʻa, tē faʻaitoitohia ra ia ʻĪteraʻera, i muri aʻe tō te Atua faʻaoraraʻa mai ia ʻĪteraʻera, mai roto mai i te faʻatītīraʻa i te fenua ʻAifiti. ʻA tahi ia. ʻA piti, hōroʻahia mai e te Atua ia ʻĪteraʻera i faʻaorahia, terā ia ʻĪteraʻera ora, tā te Atua e arataʻi ra i roto i te fenua tapu, ā, terā fenua, mea tahe pape noa te ū e te meri. Hōʻē ia nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻua faʻaora mai te Atua ia tātou mai roto mai i ʻAifiti o te hara, nā roto paʻi ia Ietu, tō tātou ia fāriʻiraʻa i te ora, ʻo Ietu, e teie nei, tei niʻa tātou i terā ʻēʻa, e nō te pārahi i roto i terā Tanaana vārua, mea tahe noa, pape noa te mau mea atoʻa, te reira te maitaʻi e a muri noa atu. E, ʻaita e taui tā te Atua faʻanahoraʻa nō te haereraʻa i roto, tē nā ʻō ra, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia. Teie nei, e aha paʻi tōna faufaʻa? Te faufaʻa paʻi o te reira mahana tā te Atua i faʻataʻa, i faʻataʻa paʻi taʻa ʻē mai. ʻIa haere tātou i roto i te Tenete pene 1, ā, ʻīrava 31, pene 2, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. Mea maitaʻi roa. E, mea maitaʻi roa. E te ʻohipa, e haʻapāpū te ʻohipa i te huru ia o te, mai te peu e nā te hōʻē taʻata i rave, e ʻohipa maitaʻi, te auraʻa ra, taʻata, mea maitaʻi. E te haʻapāpū roa ra nō te reira parau, nō te maitaʻi o te Atua, e te ʻohipa tāna i rave mea maitaʻi roa, mea nā roto ia i tōna faʻaearaʻa, te auraʻa ra, ʻua riro tōna faʻaearaʻa mai te hōʻē taʻata e tuʻurima ra i te hōʻē rata, tāna hinaʻaro, tōna, nā hea parau nā, tōna pāpaʻi parau i pāpaʻi, mea ʻua pāpaʻi, tōna pāpaʻi parau ē, tē taiʻo na i te fatu ʻohipa, e tē nā ʻō ra, ʻaia, mea maitaʻi roa. E nō te haʻapāpū i te reira maitaʻi roa, e faʻaoti roa atu ai te mau mea, e tuʻurima ʻōna. Mai te reira atoʻa ia te mahana tāpati tā te Atua i hinaʻaro i parau mai ʻōna, haʻamaitaʻi, haʻamanaʻo, nō te mea, e faʻahaʻamanaʻo noa mai te reira ia tātou i terā Atua maitaʻi roa, e hinaʻaro atu ai tātou i te mau hepetoma atoʻa ʻia fārerei tātou iāna, ā? Nō reira, tātou, e taʻata ia tātou nō te Atua, nō te mau mahana atoʻa, nō te aha, nō te mea e taʻata tātou nō taua Atua e tīaʻi mai ra ia tātou i roto i taua hitu o te mahana ra, i faʻaineine, pāhineine noa ai tātou i te mahana hōʻē, i te mahana piti, i te mahana toru, e tae roa atu i te mahana, i te ono o te mahana, nō te mea, e hinaʻaro tātou e fārerei i te Atua. Nō reira, ʻia au paʻi terā uiraʻa, nō te pārahi ineine, nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, te auraʻa ra, te pārahi ineine ra ʻoe i te mau mahana atoʻa, nō te fārerei i tō ʻoe Atua i roto i te mahana tāpati, e te reira faʻanahoraʻa nō te mau mahana atoʻa, e ineine atu ʻoe nō te hoʻiraʻa mai. Teie nei, tē vai atoʻa ra terā manaʻo, ā? Nō te aha tātou e hinaʻaro ai, nō te aha paʻi tātou e hinaʻaro ai ʻia pārahi ineine noa nō Ietu? Nō te aha te hoʻiraʻa mai o Ietu i riro ai e mea faufaʻa roa nō tātou? Nō te mea ia, tā tātou fā, tō tātou ʻāʻau, tē hinaʻaro ra tātou e pārahi i pīhaʻi iho i terā Atua ʻo tē riro e metua nō tātou. E, tō tātou pāpā paʻi. E, nō te faʻapārahi roa ra i roto ia tātou i pīhaʻi iho roa iāna e ora atu e ʻōna, tā te Atua faʻanahoraʻa, mea nā roto ia ia Ietu, te auraʻa ra, nō reira ia tātou hinaʻaro ia Ietu ʻia hoʻi mai, nō te mea, tātou here i tō tātou pāpā, e hinaʻaro ra tātou ʻia fārerei i tō tātou Metua, ʻia ora tātou e ʻōna, e a muri noa atu, e te reira faʻaparahi ia tātou e pihaʻi iāna, nā Ietu ia e faʻatupu i te reira, nō reira ia tātou hinaʻaro ai ia Ietu, nō tō tātou hinaʻaro, tō tātou Metua, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro tātou e fārerei ia rātou, nō te ora ʻāmui e te Atua, e Ietu, e te mau merahi, e te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro atu nei iāna. E te reira, tō tātou hinaʻaro, te mau taime atoʻa, e pārahi nei, e ineine noa ai tātou, te mau mahana atoʻa, nō te hitu o te mahana, e mai te reira, e a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, te taime mutumutu atoʻa tā tātou parauparauraʻa. Haere ā tātou i mua, tē nā ʻō ra paʻi teie haʻapiʻiraʻa tātou te hōʻē tau a muri atu i te raʻi ʻāpī, te hōʻē fenua ʻāpī ānei, te tau mure ʻore, e ʻaita e hara, e ʻaita e ʻoto faʻahou, e ʻaita e pohe faʻahou. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e ʻorometua Hiro? ʻOia mau, te reira mau manaʻo, nō te mau faʻanahoraʻa hoʻi ʻo tā te Atua e faʻaherehere ra nō tātou. Mai te peu e roaʻa ia tātou i tāpeʻa te paʻari e tae atu i te hopeʻa ra. I roto i teie faʻanahoraʻa, e rave rahi mau faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua e faʻaineine, faʻaherehere ra nō tātou. E te faʻaotiraʻa hopeʻa tei roto noa ia tātou. ʻOia hoʻi, te tiʻaturiraʻa ia tātou i te mau mea atoʻa e pāpaʻihia mai, faʻauruahia mai te Vārua Maitaʻi. E ʻimi ia tātou i te mau rāveʻa, nō te faʻaineineraʻa, ʻia vai ineine noa tātou, te taime ʻaita paha tātou e manaʻo, e tae anaʻe mai, ʻua ineine ia tātou, ineine ia tātou e pāhono i te reira mau, e fāriʻi te reira mau mea maitaʻi atoʻa tā te Atua e faʻaherehere ra nō tāna ra mau tamariʻi. Nō te mea, mea faufaʻa roa roto, e hoʻi mai ʻoe i teie tumu parau tā te Atua ʻoto. Te vāhi fifi atoʻa roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea ʻaita paʻi tātou e ʻite ra i te Atua, i te matara i te Atua. E ʻite hoʻi tātou e ʻite te mea te māuiui ra ʻoia. E manaʻo noa hoʻi ia tātou ē, ʻaita paha te Atua e tāuʻa mai ra i roto i te mau fifi, i roto i te mau māuiui e māuiuihia tātou. Mea manaʻo hape roa te reira. ʻUa ʻite maitaʻi ē tē māuiui atoʻa ra te Atua i terā māuiui e māuiuihia ra tātou. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo ʻaita te Atua e tāuʻa mai. ʻAhani te Atua ʻaita ʻōna e tāuʻa mai. E ʻite ʻōna e faʻanaho mai te mau mea atoʻa, ʻaita ʻōna e hōroʻa mai tāna tamaiti, ʻaita ʻōna e hōroʻa mai terā ora roto ia tātou, ʻua, mai tā te ʻorometua Freddy i te ʻōmuaraʻa i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻua haʻamauhia ia tō tātou parau. Maoti rā rā te here, te aroha o tō tātou Atua, i vai noa nei ia tātou i teie mahana. ʻUa tae atoʻa te aroha o te Atua ia Tātani, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua ia Tātani i te taime, te fānaʻo nōna. ʻIa nehenehe ʻia hoʻi mai muri, ʻia tātarahapa, ʻia faʻaʻī ʻōna i tāna hara. ʻAita rā ʻo Tātani i rave i terā fānaʻo tā te Atua i fānaʻo, i hōroʻa nōna, e fānaʻo nōna. Mai ia tātou atoʻa i teie mahana. Teie mahana tē tāuʻa parau nei tātou, tē paraparau nei tātou i te parau nā te Atua, tē faʻaara ātea nei tātou i te mea i pāpaʻihia mai, tē parau nei tātou, tē aʻo nei tātou, terā te mau ʻohipa e tupu nō mua nei. E aha te huru mau taʻata i faʻaroʻo mai? Tē vai ra hoʻi ʻo tē faʻaroʻo, ʻo tē tāuʻa mai, ʻo tē haʻapaʻo mai. Tē vai atoʻa ra ʻo tē ʻore e tāuʻa mai i teie mau parau. Mā te faʻaʻoʻoʻo mai, mā te parau e te mau parau e ʻāʻamu noa te reira, ʻeiaha tātou e tāuʻa. Te reira ʻohipa i orahia mai noa, e tē ora faʻahouhia nei tātou i teie mahana. E aha te manaʻo nō tātou, i tātou tē faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi? Hinaʻaro ānei tātou e toro i tō tātou mau tariʻa, ʻua hinaʻaro ānei tātou e hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, e mā te taiʻo, mā te haʻapāpū, e ʻoia mau, e aha mau ā te ʻohipa e toe nei ʻia rave? E aha te ʻohipa tā te Atua e faʻaineine ra? Tei hea roa tātou i te taime i roto i te uāti tā te Atua? ʻUa tae ānei tātou i te hopeʻa? Te pāhonoraʻa e pāpū nei, e parau ē, e ʻoia mau, ʻua tae roa tātou i te hopeʻa. E ʻere te mea roaroa e hoʻi mai i tō tātou Faʻaora. Tiʻaturi ānei tātou i te reira, te mea ʻo tāʻu e hinaʻaro tiʻaturi, nō te mea, ʻua pāpaʻihia i roto i tāna ra parau. ʻAita vau e nehenehe e parau ē, ʻaita tātou e nehenehe e tiʻaturi, nō te mea te mau mea e pāpaʻihia, ʻua tupu, tē tupu nei, e tupu ā nō mua nei. ʻEiaha tātou e faʻataere faʻahou ā, ʻeiaha tātou e tīaʻi e parau ē, ʻaita, ʻua taere roa. E tae tātou i terā taime. ʻIa hoʻi anaʻe mai te Fatu nā niʻa mai te raʻi, tātou, terā te mau parau tā terā mau taʻata e parau ra, tē hoʻi mai nei Ietu, tē ʻite ra tātou i te taime. Te vāhi peʻapeʻa ra, ʻua taere roa i te taime. Te mahana, te taime. Faʻaoti. ʻUa ʻite tātou, faʻaroʻo tātou, ʻa rave i te faʻaotiraʻa, ʻeiaha taere faʻahou. Māuruuru maitaʻi. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa tā ʻorometua mā. Atua Hiro e pūʻohu roa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai. Nā vai te uiraʻa, ʻaita paʻi e faʻaroʻo atu ra i tō mua ra, ʻua pohe ihora i ʻō nei. Tē ani ra vau iā ʻoe, ʻorometua, tei te taime, tāpūpū riʻi hoʻi tā tātou paraparauraʻa. Tē hinaʻaro ra vau ʻia pūʻohu mai ʻōrua piti atoʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie hepetoma. E haʻamata ia ʻoe, nā niʻa hoʻi iā ʻoe ʻorometua Freddy, e muri mai nā ʻorometua pūʻohu roa mai ē. Māuruuru. Manaʻo mātāmua tā hinaʻaro e hōroʻa, te tāviri nō ʻō mai te Atua ra, terā ia tā te taʻata e vahavaha nei. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Torinetia 1, e parau ia nō te tātauro, e parau maʻamaʻa te reira i te taʻata nei. ʻIa taiʻo anaʻe rā tātou Torinetia 1 pene 1 ʻīrava 18, e haere roa mai te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, ʻo te mana ia o te Atua, ā. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, tē nā ʻō ra, te vāhi nō te taʻata ra e māramarama ai, e haere te taʻata i roto i te tātauro, ʻoia hoʻi i roto i te parau nō te pohe o Ietu. Te reira parau ʻia faʻahiti paʻi te taʻata mai te tahi ia, nāhea parau nā, mai te tahi paʻi ia manaʻo paruparu, mau manaʻo, nāhea, ʻaita paʻi e nehenehe e hōroʻa mai te tiʻaturiraʻa. Terā rā, ʻua ʻite tātou ʻia tuʻunahia te pohe i roto i te ʻapu rima o te Atua, e ʻaravihi taʻa ʻē tōna e te paʻari nō te taui i te reira e riro mai ai ei maitaʻi. Mea nā roto i te pohe i pohehia e Ietu, te huru o te pohe i pohehia e Ietu, ʻua toe i mua i te mata o tōna metua, i faʻatiʻahia mai e Ietu i niʻa, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e faʻareva-roa-hia i roto i te pātireia. Te auraʻa ra, terā tiʻafaʻahouraʻa e pārahi ai i te pātireia, mea nā roto mai i te pohe, ʻia nā reira tātou haere atu ai i roto i te pātireia, ʻa tahi ia. Te piti o te manaʻo tā hinaʻaro e hōroʻa, terā parau nō te ora mure ʻore, i hiʻo paʻi tātou i te ʻohipa i tupu i niʻa i te tātauro. Hāmani-ʻino-hia te Atua, faʻaʻino atu te Atua, e te taʻata, i roto i tāna, te taʻata paʻi, nāhea parau nā, i rāmāhia, terā ʻāvae i faʻahemahia. E ʻaita, ʻaita te Atua i vī noa aʻe, ʻaita te Atua, te auraʻa ra, ʻaita te Atua i taui noa aʻe, ʻua hōroʻa noa mai te Atua i te ora nō te taʻata, i parauhia ai, mea hōroʻa noa te ora mure ʻore. Te auraʻa ra, ʻaita paʻi hōʻē aʻe faʻanahoraʻa tā te taʻata i rave, e nehenehe ai e au te reira ora mure ʻore iāna. Mea hōroʻa-noa-hia mai e te Atua, te auraʻa ra, nō te aroha noa ia o te Atua, i hōroʻahia mai ai, e pārahi ai tātou i te pātireia. Te toru o te manaʻo tā hinaʻaro ra, nō niʻa hoʻi te parau nō te tāmataraʻa. Tē ʻite ra tātou ē, te tāmataraʻa nō ʻō mai ia Tātani ra, nō te faʻahema ia, nō te faʻahiʻa i te taʻata ʻia ātea ʻōna i te Atua. Tē parau atoʻa ra te Pīpīria, e nā roto i tō tātou reo māʻohi, tātou o te Atua, te reira rā tāmataraʻa tā te Atua e tāmata mai ra i te taʻata, ʻeiaha ia nō te faʻahiʻa, nō te haʻapaʻari atu ai i te taʻata i roto i tōna ʻatiraʻa atu i te Atua. ʻIa tāmata anaʻe mai rā te Atua i te taʻata, e mea nā roto i te faʻaʻiteraʻa mai ʻōna i tōna maitaʻi i te taʻata, e reira ʻōna e tāmata mai ai te faʻaroʻo o te taʻata. Mai te reira tā te Atua i parau ia ʻĀtamu, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa, e ʻeiaha rā i tō te rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Te reira paʻi ia, tā te Atua e tāmata mai ra ia ʻĀtamu, e tē hinaʻaro mai ra te Atua, e ʻite paʻi te faʻaroʻo o ʻĀtamu, e te tiʻaturi o ʻĀtamu i roto iāna. ʻUa ʻite rānei ʻĀtamu iāna? E, ʻua ʻite ʻĀtamu i roto iāna, ʻua ʻite ʻĀtamu ʻo vai te Atua, e terā ʻite tā ʻĀtamu i ʻite, e ʻere ia i te ʻite mai terā paʻi tā tātou e parau ra. Ā, ʻua mātau e te taʻata ʻē ra, e pārahi ʻōna i pīhaʻi iho, ʻeiaha te reira mātau, terā rā mātau, mai tā ʻoe e mātau ra i tō ʻoe hoa faʻaipoipo. E mai te reira mātau tā te Atua i haʻamātau mai ia ʻĀtamu, nō te mea, tē parau ra te Atua, e ʻere i te mea maitaʻi nō te taʻata ʻoia anaʻe ra. Hōroʻa mai nei te Atua i te hōʻē hoa nōna, te vahine, e mea nā reira ia ʻo ʻĀtamu i te ʻiteraʻa i te maitaʻi o te Atua. E nehenehe ʻōna i teie nei e tiʻaturi i roto i terā parau tā te Atua e parau mai ra, nā ʻō ʻoe, nō tō ʻoe oraraʻa. E te tāmataraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e ʻite ia, tahi i niʻa ia ʻAperahama. Hōroʻa mai te Atua i tāna parau, e auraro tātou, mai ia ʻAperahama i roto i tōna fifi, ʻua haere mai te Atua, nō te auraʻa ra, te Atua ia ʻAperahama, tē tupu noa ra ia tōna faʻaroʻo i te rahi e tae mai i te taime, tāmata anaʻe mai te faʻaroʻo, ʻua pāutuutu maitaʻi. Te auraʻa ra, te haʻapiʻiraʻa noa taʻa hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, ʻia parau mai te Atua ia tātou, e auraro noa tātou iāna, nō te mea ʻia auraro tātou, e ʻite tātou i te maitaʻi, e auraro noa tātou, haere noa ia te reira maitaʻi i te rahiraʻa, e te reira maitaʻi, terā ia ʻatiraʻa tātou e te Atua, tē pāutuutu noa atu ra ia te reira ʻatiraʻa, ʻia tae i te hōʻē faito, e ʻite roa vau te ʻenemi, i roto i tāna tāmataraʻa, nō te faʻatea ia tātou i tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, ʻorometua Hiro. Nehenehe ʻoe e pūʻohu mai, pūʻohu atoʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa te hepetoma. E nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. ʻAria, māuruuru maitaʻi, ʻua hinaʻaro vau ʻia pūʻohu nā niʻa i teie nei ʻīrava tāʻu i au maitaʻi i roto i te ʻEvaneria a Ioane. ʻEvaneria a Ioane, pene 10, ʻīrava 26, tē nā ʻō ra ē, e hōroʻa atu ā hoʻi au i te ora mure ʻore nō rātou. E ʻore roa rā hoʻi rātou i roto i tāʻu rima nei, e riro i te haruhia e vetahi. Terā tōna auraʻa e parau fafau teie nō tātou. Mai te peu, faʻaea tātou i roto i te ʻapu rima o tō tātou Atua, tē nā ʻō ra noa atu ā te mau tāmataraʻa, noa atu ā te mau fifi e fārereihia nei tātou nō te mea, tē pāruruhia nei tātou i tō tātou Atua. Terā tōna auraʻa, tē nā ʻō ra tē hōroʻa nei vau i te ora nō ʻoutou, mai te peu, tei roto tātou i te ʻapu rima, mai te peu, ʻua māʻiti tātou e faʻaea i roto i te ʻapu rima o tō tātou Atua. Tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tei māʻiti, haere i roto i te ʻapu rima o te Atua. Nō te veʻaveʻa paha, hinaʻaro paha rātou e haere rāpae au, nō te mea haumārū ʻai rāpae au. ʻAita rā rātou i ʻite ʻia haere rātou rāpae au, e haumārū hoʻi paha i te haʻamataraʻa. I muri mai rā, e toʻetoʻe, e pohe tō muri mai. ʻĀreʻa rā mai te peu, haere noa tātou i roto i te ʻapu rima o tō tātou Atua, e arataʻi te Atua ia tātou i te vāhi e maitaʻi, te vāhi e ʻoaʻoa ia tātou. ʻEiaha noa nō teie mahana, ʻeiaha noa nō teie mahana i ʻō nei, nō a muri noa atu ra. Auē hoʻi te fānaʻo nō tātou, auē hoʻi te ʻoaʻoa, ʻia faʻaroʻo, ʻia ʻite tātou ē, tei roto tātou i te ʻapu rima o tō tātou Atua. E tē nā ʻō ra nāna, nāna e hōroʻa mai. ʻIte paʻi tātou e haere hoʻo mai. Mai terā atu nei nāna e hōroʻa mai. Tātou, māʻiti noa ra ia tātou ʻia faʻaea i roto i te ʻapu rima o tō tātou Atua, nāna e arataʻi ia tātou i tae atu i te hopeʻa. ʻEiaha tātou e māere i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa ʻimi tātou i te faʻanahoraʻa nō te faʻaarataʻi i tō tātou Atua, ʻaita te ʻenemi hinaʻaro, e riri rahi tōna. Riri rahi tōna i mai te peu, ʻaita tātou e faʻaroʻo i tōna ora, e faʻaroʻo ra tātou i te ora o tō tātou Atua. Nō te mea te ora, e ʻere i te roto i te ʻenemi, tei roto anaʻe i tō tātou Atua, ʻōna anaʻe teie nei te ora, nō te mea, nāna i poiete, nāna i hāmani mai ia tātou. Te parau nō te ora, ʻaita e te ʻenemi, ʻo te Atua anaʻe teie nei te hōroʻa o te ora, te reira ora, e te reira, tē tītau mai ra, tē ani mai ra ʻōna ia tātou. ʻUa hinaʻaro ānei tātou i te ora? ʻUa ʻite ia tātou, haere tātou ia te reira hiero, e fāriʻi ia tātou i te reira. Nō reira, ʻia tauturu ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, roto hoʻi rā i te mau māʻitiraʻa. E ui paʻi ia tātou i roto i te mau tāmataraʻa i tāmatahia mai tātou. ʻUa riro ānei teie nei mau tāmataraʻa e faʻaitoito atu ai ia tātou? ʻAore rā, vāhi peʻapeʻa ia parau, e rave rahi te mau taʻata tei tāmataraʻahia, ʻua hiʻa, e ʻua faʻaruʻe roa i te rima o tō tātou Atua. ʻEiaha tātou e rave teie nei mau tāmataraʻa nō te haʻaparuparuraʻa, ʻaita roa atu. E rave rā tātou i teie nei mau tāmataraʻa nō te ʻetaʻeta atu ai, faʻapūai atu ai tō tātou faʻaroʻo, ʻia nehenehe nō mua nei, e faʻaruru tātou i teie nei mau tāmataraʻa, ʻua ineine tātou e parau ai, ʻeita tātou e haʻapeʻapeʻa nō te mea, nā te rima o te Atua tātou e tāpeʻa nei, e arataʻi nei i roto i tō tātou nei oraraʻa, e noa atu ā te mau fifi, noa atu ā te mau tāmataraʻa, e mau pāpū tātou i tae atu i te hopeʻa nō te mea, e ʻere te huru taʻata tātou, ʻo te Atua te arataʻi o tō tātou, ʻōna te pairoti nei tō tātou nei manureva, tō tātou nei pahi, e tāpae hoʻi tātou i te vāhi o tā te Atua i māʻiti, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpae. Nō reira, terā paʻi te mau manaʻo, ʻia tauturu ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e faʻaotihia atu i te pureraʻa hopeʻa, e taʻa atu ia tātou, pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha noa nō teie nei mahana. Mai te ʻōmuaraʻa nō teie nei tuhaʻa, e ʻua tae mātou i te hopeʻaraʻa nō teie nei tuhaʻa. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, i orahia mai, tuatāpapahia mai, i tāuaparauhia. Mai terā hepetoma, e tae atu i terā hepetoma. Tāmau ā mātou i te haʻamaitaʻi iā ʻoe nō tō ʻoe maitaʻi ia mātou nei. Noa atu ā te mau fifi, noa atu ā te mau tāmataraʻa. ʻUa pāpū rā ia mātou ʻaita e faʻaruʻe noa i tā ʻoe ra mau tamariʻi. Tauturu mai ia mātou ʻia peʻe noa iā ʻoe, ʻeiaha mātou e faʻaruʻe i tō ʻoe rima. Nō te mea ʻua ʻite mātou, tei roto anaʻe mātou i tō ʻoe rima, tei roto ia mātou i te vāhi maitaʻi ia mātou. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, tauturu mai te mau hoa atoʻa tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene.